Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Sige, doro-diretso na tabi kita alas 9:11 an oras sa Nasyon kan Pilipinas. Ngunyan pong Lunes, tingog kan banwaan na. Ano man ang kasiributan, mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Sagkod na kitang alas 10:30 kasabay ang tropa. Good morning tabi sa gabos. Ako po si Pio Fernandez. Ecstasy, Extano, Ecstasy. Uy, good morning kay Sir Tony Reyes tabi Sir Tony Reyes ha. Happy Monday, Sir Pio25. I declare more favor and abundance for you this whole week. Yan. Likewise, tabi, Sir Tony, good morning. And sa kabus na parantabay ha. Diyos maray na aldaw tabi. Sige, dire-diretso na kita. Kaso nakaagibagang aldaw. So, dako lang istorya digdi sa ligas pitong sa pagsabog baga, tabi, Jerome, dyan sa may Albay District. No less than yung yung ang latest garo si General Dizon nagbisita na yata duman sa mga injured. Tama ba? Inda ko kung taman sa kung nako ang kunyan informasyon. So pagsabog baga dyan sa sarong establishmento de negosyo, bago bagaan na kunyan establishmento, yung Cal Courtyard, yan, harani dyan sa may Ago Medical and Educational Center. If we will examine, narurumduman ko, Chief Tech Ramir, gari arog kaan ang mga nangyayari duman sa Mindanao bagano. Iyo, Chief Tech Ramir, narumduman, igo baga din mga arog ka na pagsabog sa mga establishmento de negosyo, maging sa Metro Manila ka ito, kan o subagaan destabilisasyon, lalo na sa mga matatawong lugar. Araw ka na nagkakahirling ta na sistema, may nagsasabog na establishmento de negosyo. And ang mga injured, uyugol. Pero ito, 32. Tama ba? 32 yung nagkarulugadan saruan gadan, tama yung saruan gadan diyan sa Cal Courtyard. So sabi ko, what's up? Garin agad. So parang kaya no less than yung provincial director kan PNP, siyempre yung chief of police kan Legazpi, pati naman si General Dizon iyan igonin mga statements. Pero yan po, let's clear it tabi ha. Bako po yan kunyan. Bako po yan atake na sabi na nga ni purposedly tabi. Bako yan atake purposedly to destabilize and to sow terror and fear. Gusto sabihin, bako po yan act of terrorism. May pahayag na po kayan ang mga opisyales di polisiya. Bako po yan act of terrorism and bako po yan destabilisasyon tabi Now, iyang baga, gulpian mga
nakakaagi dyan sa lugar naan, and natsimpo pa na ang ngaran kan establishmento CAL CAL, and dahil po malilikayan tabi na curious ang publiko, bata ang kunyan, sikat na baga, halangkaw na ang kunyan, halangkaw na ang preference, sa totoo lang, halangkaw na ang preference, halangkaw na ang level of acceptance, kan man lain-lain na sektores kan sosyudad, digdi sa segundo distrito, lalo na digdi sa Legazpi, kay CAL. Sisay ining CAL. Ang CAL tabi is letter C as in Charlie, A as in Alpha, L as in Lima. Duman po sa mga tataukan phonetic alphabet. Aram mo pa man yan, Chief Tech Ramir. Bakong pigi-exam ka kayan pag nag-file ka kan sa imong aplikasyon para sa GRCO o GRMO o GRO. Lang liya ka, GRO. Sir Tony, si Sir Tony Reyes, aram ko isinin mga phonetic alphabet. Si Sir Tony, kunyan ini sa kabalika. Tama ba, Sir Tony? Yung aking spell kang CAL, C-A-L sa phonetic alphabet. Tama ba, Sir Tony? CAL, Charlie Alpha Lima. Yan. Na kunyan tabi. Na tsempo man na nagapot sa mga, ano nga yan? Sa diri ni Kaloy Andes Loria. Maski kan pigigibo pa sa nabagayan tabi, Chief Tech Ramir, nailing mo bagaan, halik ka digdi sa Albay District, pasiring ka sa Daraga o pasiring ka na duman sa Nabwa, sa Camarines Sur, sa wala, bago mag-abot sa tulay baga, o sa kataning mismo kan tulay, pasiring sa Pinarik. Sa ibong naman, Suago Medical and Educational Center. Sir Tony, tama ba yung aking phonetic? Charlie Alpha Lima, yan. CAL Courtyard. Magayon bagang lugaran. Ngunyan, tabi, ang CAL baga, usong-uso digdi sa segundo distrito. At sabitan nga ni, pamuso na, bantog na, and sa totoo lang, halangkaw na po ang recall and ang preference kay Kaloy Andes Loria. Gusto sabihin, sa acceptance kan publiko kay Kaloy Andes Loria. Yan. Kalbaga Kaloy Andes Loria. Kikaloy nga yaya. Bako tabi okay. Babasahon ta ang kunyan, ang may statement kanta talagang pig kunyan. Ang paghuna kan tao diyan yan kay kunyan kay Kaloy na Loria, bako po ta CAL man bagatabi CAL 25 ang gamit ni Kaloy Andes Loria. Yan. Babasahon ko tabi ang statement kayan kan grupo ni Kaloy Andes Loria, CAL. Okay. Clarification on the ownership of CAL Courtyard. Yan. Kasubago na ko naman ini ni BP Henry tabi sa programa. Pero mas maray na ito na digdi sa mo sa mainstream media paminsan igwa ka manin sistema na mas kina-take up na sa sarong programa if there is an exigency and if there is an extreme need na mapakulpa niya to ang sitwasyon and maklarar ang gabos, pinagpapadagos mi pa yan to a certain degree ang nadidiskutir na mga istorya, not unless na may prohibition na daig ka na magpadagos sa masunod na programa. Nya sa kataday madidiretso tabi. Yan. Tanganing klaripikado po ang gabos. Okay. Sige. Basahon ta. Clarification on the ownership of CAL Courtyard. Pagklarifikar da ini sa estado kung sisay mananggad an may sadirikan CAL Courtyard na yan ta. Magayon na establishmento din negosyo. Coffee shops as in iba pa baga Okay.
And ito po ang primerong portion kan statement. Kaloy Andes Loria is not the owner of the property. Yan. Si Kaloy Andes Loria, iyan bagang nagkakahiriling tangkal 25 diyan sa palibot kan 2nd District, is not the owner of the property. We have received numerous calls and messages inquiring about the ownership of Cal Courtyard following the explosion on July 27, 2024. Yan. Nakaresibida sa grupo na Kaloy Loria ning dakol na apod inquiring unto sa kung si sa may sa diri kung sa diri niya ang courtyard na yan na Cal Courtyard. Bako po sa diri ni Kaloy Andes Loria. Yan ang sa iyang statement yan. We want to clarify that Cal Courtyard is not affiliated with or owned by Kaloy Andes Loria despite the similar branding. Yan. Pigka-klarifikar daa na ang Cal Courtyard bako po affiliated da ining connection whatsoever and bako sa diri ni Kaloy Andes Loria maski parehoan sa indang branding. Ta si Kaloy Andes Loria bagaan diyan paano sa pagpapamidbid sa publiko igwanin mga terminolohiya diyan. Ang napud kan saro is branding. Paano mo mai-offer ang tao ang pagkatao mo? Paano mo ipapamidbid ang pagkatao mo sa sosyedad? Branding. Ang ginamit baga ni Kaloy Andes Loria is Cal 25. Yan. So, basado din sa pahayag, we want to clarify that Cal Courtyard is not affiliated with or owned by Kaloy Andes Loria despite the similar branding. Daining kung ano pa man na connection whatsoever and bakong sa diri ni Kaloy Andes Loria maski parehuan sa ina pinagamit na branding Cal CAL. We extend our sympathy to all the victims of the explosion that occurred in a store on the ground floor. Nagpapaabot nin simpatiya si Kaloy Andes Loria sa mga biktima. Yan. The management of the building is consistently collaborating with the BFP, yung Bureau of Fire Protection, PNP, Ligaspe LGU, and other agencies in order to address the root of the explosion. Yan. Nakikipag-coordinar daa sa management kaan, pero bakong sara Kaloy Andes Loria, tabako nga ni ninda yan. Sa gabos na ahensyas na nag-iimbestigar. Okay? We also urge the public to heed Cal Courtyard's request to fact-check information and avoid spreading misinformation. Yan. Nag-aapilar man si Kaloy Andes Loria sa grupo ninda na mag-accede, gustong sabihon magpasumitir asin magsunod duman man sa Cal Courtyard. So pangapudan kan lehitimong may sadiri kang Cal Courtyard na mag-fact check ngo na bago bagpaluwas nin mga informasyones lalo na ta uso na bagangon yan madali unaan sisay man na magpaluwas ng informasyon gamit ang social media. Yan, mag-fact check and avoid misleading and disinformation. Yan. So yan tabi ha, ang statement kaan ni Kaloy Andes Loria. For all legal intents and purposes,
daining kung ano pa man na koneksyon dyan sa Cal Courtyard, si Kaloy Andes Loria. Yan, tabi ha. So, yan ang paglilinaw kaan for all legal intents and purposes, daining kung ano pa man na koneksyon dyan si Kaloy Andes Loria sa Cal Courtyard na yan na nagsabog an sarong establishmento na ang pangyayari kung kita baga tabi nagdadangog ni mga bareta maging international o national, lalo na kung nahiling ta sa television baga Chief Tech Ramir and Jerome, arog baga kaan ang nangyayari kung igoning deliberate terrorist attack. Pero ini pong nangyari dyan sa Cal Courtyard, bako po yan atake de terroristas. Bako po yan atake de terorismo, kundi pure plain accident. Initially ang sabi kan mga investigadores na ipinalis na iyan ang investigasyon kaan basado sa Albay PPO, sugat tagapagtaram kan Albay Police Provincial Office, ipinalis na ang investigasyon sa Bureau of Fire Protection. Although igwaning parallel na investigasyon man siyempre ang otoridades, ang police. Initially, ang sabi, gas explosion brought about by itong defective yata na kung ano pa man na sistema dyan in connection sa liquefied petroleum gas, LPG. Yan. So saruan gadan tabi kaan, and inda kung tama, so dai ko pa kaya ini na fact check man, basta igwa na kita nganing nako ang mga images, pictures, parang binisita. Inda kung ito so binisita ni General Dizon o ni Albay PPO Chief. So baka so ito so inda ta baka yung don't get me on it baka bako man iba man so binisita ano. Sige, so mga nagka-irirido dyan. Sige. May mga istorya mo na kita sa luwas ta pagkatapos kan report ni Joshua i-turn over ta kay Chief Tech Ramir pagkatapos kan time check ta halawig ang hanap buhay ano. Si Joshua nasa linya, isihuntaan mga dagdag na informasyon dyan sa palibot. Joshua, go ahead. Good morning. Yes, good morning, Tabig Serpio. Good morning sa mga parantabay sa dagdag na istorya konektado dyan, Tabig Serpio. Dahil pa makakapalawas ng statement as in iba pang impormasyon ang Bureau of Fire Protection na Legazpi. May kinaraman Serpio sa nangyaring pagsabog na iyan sa sarong food stall sa laog kan Cal Courtyard kan Biyernes na udto sa Barangay Pinarik, Legazpi City. Pinitabi Serpio na nako atang simbag sa naunang bitan lang opisina sa follow-up ta ngunyan na pagkaaga kung ano ko na ang dalagan ka na investigasyon. Alagad sa paglog sa opisina si Dunsainda, dahil pa sinda makapaluwas ng statement at yung informasyon sa pagsabi na nasa pagkalapasinda ng mga informasyon as in nagdadalagan pa Serpio ang pinagkukondusin ng investigasyon may kinaraman sa nangyaring insidente. Kung matatandaan bagatabi Serpio, alas 11:30 banda kan Sabadong udto may blessing nin sarong food stall sa laog kaya na Cal Courtyard. Alagad sa nasabing oras, niyug-yug sindanin makusog na pagsabog. Maging sa mga residentes kataraning kan building, nagka-aralarma, mabuyong magluwas sa saindang kanya-kanyang mga harong. Digdi na Serpio nagka-airling na nagkawaragas na sa mga parte kan roll-up door, nakarabot sa balyong tinampo sa mga parte kan maharong-harong. As nagkapirang minuto, digdi na nahiling na pasaro-saro na tigduluwas na. So mga personang duguan, tanganing madara Serpio sa pinakaaraning ospital. Mantang nagapaabot nga ni kita ng plus report ka nakaaging Sabado, makangirhat talaga ang pangyayari. So ibang mga biktima Serpio, gulping dugo, buburulos talaga sa pandok. So iba karga-karga sa stretcher kan nagresponding EQRT. Saro-saro na pigdalara sa araning ospital. Nagkapirang minuto, daing pundo sa pagluwas-laog kan na mga ambulansya. Sa initial nga ni Serpio yung informasyon kan Sabado kanyaw kita sa area, more or less 15.
so nalugadan ngayang mga biktima. Alagad kinahaponan. Iyo nga ni kan, baga so pinag iyo baga nga ni so pinag-describe ta kasubago sa programa na so nagkakahirling ta bagang iskaramusa sa mga bareta maging sa internasyonal kung igoning terrorist attack sa sarong establishmento di negosyo arog kaan susin kan nakaaging aldaw. Garong siring nagatsirpyo ta at kung nga ni ginirabuhan kan na nasasabat ko mismo sa pigluluwas na mga pasyente. May describe ko sirpyo, may sarong nga ni duman na babae nasa tukawan, tigaal sa kan Bureau per personnel na babanding na so payo niya pero nagbuburulos ang dugo sa pandok. Yan, pero subarita nga ni nakaabot baga duman sa nasyonal manahiling ko courtesy Joshua Bino of DCGB. Demonyo ka. Sakto kaya nainat kita naman sirpyo ta arni kita sa lugar. Oh. Nagkaigwa nga ni road closure sa barangay Pinarik. Iyo. Kan mangyaring insidente kaya medyo naglibot kita sa may parte kan tula-tula makabalik naman sa may highway. Sa may tulay na kan harami na sa may Ago. Kaya nailing ta ng gadso itsura sirpyo waragas talaga so Iyo. mga roll up doors nakataralsik. So that scene was really parang similar pareho ng gad sa terrorist attack. Roger. Oh. Garong sharing ng ganda sirpyo pero so interview ta kay Police Lieutenant Colonel Ray Anthony Villanueva, hepe kan Legazpi PNP, tigklaro niya na nagkaigwaning pagsabog pero dait pinasabog. Yan. Bako siya kumbaga terrorist attack. Iyo nga ni so taram ta kasubago, it was not deliberate. Aha. Initial na mga nagluluwas na informasyon sa mga sources niya to sa investigadores parang defective LPG setup yata pero don't get us into it bako pa yan kuan dai pangani baga so Bureau of Fire nagpapalosing facial statement sa kugunyan. Roger to tabi Sir Peter ang nahiling talaga suminabog na LPG. Tabi Sir Pio ta kan aldaw na ito Sabado hinapunan sundo sa inabot na nindiklom kan banggi yaon pa naman so members kan PNP Buda Bureau of Fire Protection tangani nang magkalap kan mga magkakanig yung informasyon para sa investigasyon and tigtiripon man tabi Sir Pio sa mga nagkawarat yung managamit kan biktima. We were provided nga ni by the list kan sumangaran kan biktima Buda mga taga-sain Buda so kung kaini so estado pero so minaobserbar kita kan data privacy. Yan, day taman iyan may i-broadcast. Kaya lang sugadan, igo bagang sarong gadan isinaman kan komunidad yan eh. May sarong gadan tabi Sir residente kan Bagtang Daraga. Sabi ko nga ni Kasubago, 15 so initial na count. Tan kinahaponan Sir Pio na nagkondusyon na rin follow-up sa mga ospital. Napag-araman na bali parang 35 gabos. 35. So Yaon sumangaran sa to, buda so addresses, puro in-injured eh. Sige. 35 pa lang gabos. Kasabay na dyan tabi Sir Pio. So, saro na lalaki na dumanyani sa Bagtang na kumpirmadong binawian ng buhay kinaagahan ng Domingo. Iyo. Okay. Okay, tabi Sir Pio. So, yun ang dagdag na update. Follow up sa Bureau of Fire Protection. Alagad nasa pagkondusir pa umano ng investigasyon. Diyos Pabino, DCGB. Thank you so much Joshua sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Now, in relation dyan, ito pala na ipinag-provide sa Satuya na udyan lang so informasyon so pagbisita ni General Dizon, Buda yung Albay PPO chief, so encounter ni duman sa Piduran yata, yan, so duwang lugadan na pulis. Yan. Okay. Sige tabi Ayan po. So dining connection duman sa iyan ang nangyaring insidente diyan. Tapos so ining so nadismayo nakuatay ni Irakman. Iyo. So nagigibuning plug diyan sa kabangan na tiyempo pati na yaon si kaya sibot yan kasubago si General Dizon mismo so nagkunyan man nagkarga kan aki na darong sa ospital na dismayo o yan sa kabangan nagsagibon ng flag raising ceremony diyan sa may kabangan tabi
Sige tabi ha. So yan Sir Tony Reyes, good morning sa imo Sir Tony. Sabi ni Sir Tony, correct po, International Phonetic Alphabet, Charlie Alpha Lima. Yan. Pading Noel Manalo, maray na aga pa di, diyan ta nailing naan mga tao, conclusive without any facts. For sure nagpon iyan sa kaaka, takal baga paano, aram kan tao, Kaloy Andes Loria. Yan. Sige. Lalo na nagkwadlugod si Kaloy. Di lalag na. Ganoan. Di, yan po ha ang klarifikasyon manungod sa siring na bagay. Okay, sadali, may mga text messages muna kita, Chief Tech. Papabiluhon ta ka, Chief Tech Ramira, tamabawi kita, 2138, good morning. Always listener. Uy, yung tatay ini ata ni Jason Apoyo sa Claveria Masbate, ba? Tagapakinig natin, Talaga naman dyan sa Claveria Masbate. Okay? Yan. Aramon for once, kung si siya talagtag sa dirikan, biling na yan para mawara ng palain-lain na uring-uding na si Kaloy Loria. Yun na nga yan. Basta dainin ko niyan dyan, ha? Dainin kung ano pa man na connection dyan, si Kaloy Andes Loria. Yan. For all legal intents and purposes, bakuan na sa diri. And daining ano pa man na connection dyan, si Kaloy Andes Loria. Sa Cal Courtyard na yan, tabi. Yan. So, ano man naman nagbubutwang uring-uding na kung ano pa man na negatibo na tatakod kay Kaloy Andes Loria, pwede ka mo ka napapanimbagon ngani. Kung ka mo bata ngunyan sa social media, it's very unforgiving. Dakol dyan ang mga kung ano-ano na sa nabaga. Sige, oras Pilipinas, alas 9:37. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin. Unilab. Yan ang alagang Unilab. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest Generica Drugstore. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Nooy pinapangarap, ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat. Tara na! Si Kaloy Andes Loria, kapuso, kapamilya, kalalahin natin siya. Kaloy Andes Loria, kalingan niya sa masa, tayo'y magsaya. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Mula kalidad ng gamot at vitamins ng Unilab at RightMed hanggang pampaganda ng UL Skin Sciences, alagang Unilab yan. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad. Basta may moderation, healthy lifestyle, at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liver Aid, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores
nationwide. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap, meron pa ba? Asim kilap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Knorr! Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Sa tong alkalde sa Banwaan ni Pulangi, taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo pa dabata si Adrian Salceda, tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa, alkalde kan Pulangi, mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita, Banwaan kan Pulangi, kay mayor Nonoy Kap. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kitang mga Bicolano, Uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak, o may kalintura, discarding Uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Igwa akong mitid, syerto na visto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na, ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado!
Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Mayong tusok-tusok sa Tabangkan Vitamin B Can Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang Generica, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginhawa. Yan ang ginhawang Generica. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap na saba. Asim kilap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr! Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige, saro pa sa mayor na problemang pamuso ang albay. Kuryente. Yan. Tabi ano. In fact, kan magkaigo ba kita digdinin hosting kang Prisaa, Chief Tech Ramir, napasupgang kita to a certain degree dahilan sa yun na nga niyan, estado kan serbisyo nin kuryente digdi sa tuos albay. Bakung may mga TikTok na giniribo, so nagkapirang atletas hali sa iba-ibang rehiyones na miyembro kan Prisaa, Private Schools Athletic Association,
na nagpapahiling kan sa indang eksperyensya dahilan sa ininganing estado kan serbisyo nin kuryente. Ako unta talaga, we have to accept the fact na dipisil. Dahil nakakabangon pa basta-basta an Aleco. Now, may mga lakdang po na pinagigiribo ang sa tuyang elehidos opisyales para ma-address ang sitwasyon na ayan tabi. Kung sa indo pong nagigirumduman, kan APEC pa ang nagpapadalagan ka iyan na Aleco. 25 years bagat Chief Tech Ramir so kontrata ninda ano. But it was cut short. Halang kaw so dagit kan tao kung anong na-experiencehan tangon yan, iyo man ang na-experiencehan ta ito sa APEC. Grabe sudagit kan tao, pahalio ng APEC, ibalik sa Aleco. Na tiyempo pa nag-eleksyon, nagamit pa itong political platform, itong sistema na ito nin supply nin kuryente during the APEC days, nakapital pa sa politika. Sumina kay so tao, siyempre, naghahanap so tao, the natural course of events is mahanap ang tao nin maray na serbisyo. O kaya nagtubod kita na pag ibinalik sa Aleco, mapapakaray. Pero kamuna sa natabi an maghusgar. Kamuna sa naputabi. Kayto kan pigdidiskutir tayo ning istorya na hinay-hinay tabi kita kan panahon kan APEC. An sa tuyang punto de vista kayto is hinay-hinay. Upo, diskontentado kita kayto sa APEC. Gusto tang ibalik sa Aleco. Kaya lang, ang punto ta kayto is, bago ta ibalik, ipreparar ngo na so groundworks, so pundasyon. Anong gustong sabihin tang ipreparar ngo na so pundasyon? Siguruhon ta na pag ipinalis na kan APEC sa Aleco, igwa kita ninpang solusyon duman sa mga mayor na problemang pinagre-resolveran man ka ito kunta na kan APEC. Ano po itong mga mayor na problema? Enot, pinansyal. Ikadua, technical. Ikatulo, administrative. Digding una kita masentro sa pinansyal. Sa pinansyal na aspeto, bilyones ang kaipuhan kan Aleco ngunyan tanganing marisolberan so ikaduwang problema technical. Ano ining technical? Yaon na dyan so substations, kontador, mga transformer, linya nin kuryente, gabos-gabos. Now, ikatulo siyempre administratibo. Kaito ka nagdidiskutir kita kaan sa kampanong kan APEC. Dagit so pro APEC ka ngaya basta kami dagit sa APEC dapat ibalik na ngaya sa Aleco. An punto kaito, wait, opo, dahil kita kontra dyan, pero ipreparar ta, tanganing pagpalis ka ayan sa Aleco, dahil ta na ma-experiensyahan, so ipigre-reklamo ta kaitong sistema ng serbisyo ng kuryente during the APEC times. But what happened? Look ngunyan. Kamo na po ang testigos. Ngunyan, sa pinansyal na kita, nagigiribo ba ganing solusyones so sa tuyang mga ilihidos so kongreso sa pagikan appropriations nag-alokar ning kabangang bilyon. Pinansyal lang kay puan Day aram kan Aleco ngunyan kung sain mako nin kwarta. Ngunyan nag-alokar sa gobyerno kabangang bilyon de pesos mabiding na ngani intended iyan para sa mga kaipuhan na ekipahes, substations na rehabilitasyon gabos. So aabuton kan kabangang bilyon. Enigwa pang dagdag ka na halos sarong bilyon patabi. Kulang nga ni so pambayad kan Aleco sa bulanan man na pigbabayadan nila duman sa supplier nila nin kuryente. So pigbabakal man nila nin kuryente. Nagbabakal man bagan Aleco nin kuryente
sa WESM Wholesale Electricity Spot Market and iba pang mga power providers. Kaitong panahon kan APEC, dai po kita napapatakot, napuputulan ng supply ng kuryente, taso APEC ka ito sa paagikan San Miguel Energy Corporation, igwang pigagarantiya sa bangko ninda, o niyo may bilyones kaming pambayad kung dai kami nakakabayad kan bulan-bulan na konsumo sa kuryente man kan Aleco na bibakal sa mga providers, igwa kaming bilyones na pambayad. Dai kaan an Aleco tabi. Iyan supunto ta kay itong pinagsasabi na ipreparar mo unang gabos bago kita magbalyo. Ngunya nahidali baga su pagbalyo pagpaliskan, iyo na inang problema. Now, igwa kitang nako ang mga impormasyones, ready na dyan su boses, yan, ni Congressman Joey, bulo ni Congressman Saldi. Si Congressman Joey, nga Salceda kan segundo distrito Kanalbay, may mga pinagigibo na kanalakdang man, and siyempre sara Congressman Saldi sarabay-sabay sin na kayan tabi. Manungod dyan sa estado kan Albay Electric Cooperative ta. Digdi po madadangog nindo na igwa nin patakot naman na posibleng putulan an Aleco. Sige, run the voice clip tabi, Jerome. Go ahead. Bilang ako siya, maglalagay ng 1.6 billion sa Aleco. Ang ibig sabihin, maayos na natin yung mga transmission, subtrans, pati po yung mga stations, yung transmission, subtransmission, tapos po yung mga stations? Substations. Bababa po yan. Gaganda po ang serbisyo. Mas willing na kayo magbayad. Kasi problema lang ayaw magbayad dahil kiti-kiti. Sabi mo, nasisira nga yan sa plansa. So dahil ako mabayad, dahil lalo yung mabayad. But if you have a better service, what Aleco needs is 2.6 billion as Buksita has explained to the chairman. Hopefully for this year that the chairman will put 1.6 billion. He has already put 500 million. But that's only for Kulyat, which is going to Pidoran. And the other one, which is really going to the upland of Daraga Daraga and Kamalig. So, mga upland areas doon. So, at least meron tayong mga areas kung saan dahil nahihirapan po ang nagiging... Meron po akong chart na ginawa ng staff ko na lalong lumala po yung Aleco simula na bitawan ng SMEC. Dumami lang yung utang, lalo pa sumama yung serbisyo. So kasi ang pinaka-problema tayo ang pinakaunang in-energize ni Marcos noong 1974. Yung mga substation na yan, mga 60 years old na po yan. Mga 60 years old po yan. Kasing tanda ko po yan. Mga single phase pa pati. Yan. So, hindi po yan maayos hanggat hindi mo inaayos po yung mga physical infrastructure. Nung pagpasok sana yung SMEC, may final po sila na 680 million sa ERC. Kaso hindi na-approve dahil may oppositor. Kasi nga ang opposition doon, dahil sabi ng SMEC, tataasan namin ng mga 80 centavos yata. Ngayon, ang pagpasok ng pera ng NIA, galing po sa equity, galing po sa national government. I think, alam mo, lahat tayo, visit na dyan Kasi kahit sino sinisisi nyo na Pero, aminin na natin na kung hindi natin lalagyan ng pera yan, hindi natin naayusin yung mga physical yan. Ang nakakatakot ngayon, yung sa Aleco. Jero, madali. Jero, ikon mo ning diit, yan. Ibalik mo ning diit duman sa ultimong portion ni Congressman Joey, tapos i-ready mo na ta. Ito po, sa enot na nadangog din do sa mga nagdadangog sa radyo, boses ito ni Congressman Joey. Yan. Then ikon mo na duman sa may boses na ni Congressman Saldico. Duman sa pahayag ni Congressman Joey, tugma ito duman sa pinagasabitan kay Puhan kwarta. Kaya pigatabangan mo yan kan gobyerno na so Aleco, taday talaga aram kung sain mako aning kwarta. Para pang kunyan kan yan na pang rehabilitar mga substation gabos, physical na mga properties naan, mga infrastructures diyan sa Aleco. Iyo bagang sabi ni Congressman Joey. Sabi ni Congressman Joey, lalo pa bagang naggana so sistema kan serbisyo. Naggalala basado sa indang pag-aadal. So pahayag ito ni Congressman Joey na nagtaon na baga so gobyerno
nin kabangang bilyon de pesos, kaipuhan gabos-gabos mga 1.2 billion halos magto 2 billion. So iyan ang ialokar pinag-adala naman ngunyan taka nakaagi-bagang semana si Congressman Saldi buda si Congressman Jill pati mismong manager kan Aleco nagtukaw in one sitting pinasabot ano ang kaipuhanan, anong problema pa. Yan. Ngunyan dadagdagan pa nin na pundo. Takwarta talaga kaipuhanan Ngunyan ipadagos ta. Boses naman ni Congressman Saldico, Chairman kan Committee on Appropriations, ang madadangog niya to tabi. Go ahead tabi, Jerome. Yan, okay na ba? Meda. Yan. Ang worry niya ngayon is puputulan, medyo nakakataan, hindi magandang news, hindi nakakabayad na naman si Aleco. Sandali, Jerome, i-atras mo pa ng date. Ayaw niya nga sa i-atras mo pa ng date, maski masakop ta ng date, so ultimong porsyon ni Congressman Joey, tanganing mabilog tadibita na madadangog, so pahayag pa ni Congressman Saldico na may patakot na puputulan. Okay na ba? Jerome, i-cue mo duman, maski duman sa ultimong porsyon, date sa ng porsyon Congressman Joey, tapos idiretso tanasok, boses ni Congressman Saldi. Yan. Igwak ka dyan, Jerome. Sige, tabi. Sinyalan mo sana ako, tabi. Yan. Okay na ba? Sige. Dyan na po nganing itong so may patakot na puputulan taka ito baga bulan-bulan may pigbabayadan an Aleco sa pigbabakalan maning supply ning kuryente ninda. Day yan nangyayari ka ito ta igwa ning garantiya so APEC so SMEC igwa kaming panggarantiya nga sabi kan San Miguel ngunyan day tasabot kung anong estado man sa Albay Electric Cooperative. Okay na ba, Jerome? Yung boses na ni okay na? Sige tabi. Nganing makonta dyan. Pading Jomar, ikan masunod na pagkataos kang barita. Tapuson talang ini nganing bilog sulado-lado ta. Yan. Signalan lang nindo tabi ako, Chief Tech Ramir and Jerome itong so sa pahayag na ni Congressman Saldi. Madadog tabi nindo, pahayag ni Congressman Saldi pero baka may inabot pang date duman sa ikog sa pahayag mo ni Congressman Joey. Go ahead tabi, Jerome. naman, minute kagad natin kahit Sunday, minute natin kagad si Admin Almeda. Ang worry niya ngayon is puputulan, medyo nakakataan, hindi magandang news, hindi nakakabayad na naman si Aleco, we're delayed. So ayaw niya nga sana sabi niya, hindi ayaw ko muna nga yan. Pero kahit na mayroon tayo for infra, kung hindi na naman nakakabayad, so that's another crisis that hopefully maayos, no? So kasi negative ang Aleco, no? Negative. Kailan po ang possible na hindi ko nakuha yung numbers pero malaki na naman daw ang utang. 2 billion ang si Nani Almeda, the administrator. So kailan po puputulan? Nagbabanta na namang puputulan because of the non-payment, no? Oo nga. Kailan Dahil daw? nga wala pang pero pinapa-hold. Nakikiusap siya na wag muna, wag. Iyon na. Tabi ito, Jerome. Kompleto na sa pahayag. Yan. So, yan po hali ng kay Congressman Zaldico na medyo napapakihuro na, hold mo na. Napapakihuro ng pasuneya na dahil mo na pagputulan so Albay Electric Cooperative. Yan tabi ha. Baku penhalis ako, boses mismo yan kanduang kongresista, lalo na itong supahag ni Congressman Zaldico. Kaya yan po ang pag-atid-atidan taning marhay. Sabi tanang nga na ito, tarabangan ta na sana ini, tayo bagay ni an gusto ta, kan mayuriya kan mga albayano, halion sa APEC, ta ibalik sa Aleco. An sa tuyang punto man ka ito, opo, day kita kontra dyan. Pero hinay-hinay, ipreparar tango na. Garo baga Chief Tech Ramir, igo kitang auto. Bago ta padalaga nun, siguro ho na may reserba kitang goma na pag na-plat, may pang salida, diretso ang dalagan kan auto. Kundi daedar, kadaklang ka ito, dagit pag nagpapahayag kita ng araw ka na sistema ng argumento, siyempre sasabuton ta na sana because of emotion, so burubaran out ba ka ito kan APEC, grabe so dagit naman kan tawo. Ngunyan tabi, ano na nangyari? Iyo manggiraray baga tabi, kamo na sa napon maghusgar. So yan tabi ha, anleta sali man duman kay Congressman Joey, buday kay Congressman Saldi. Kwarta, saro lang niya na porsyon ha, financial aspect, kwarta ang problema. So katakod pa dyan, administrative, staffing pattern ka boss,
padalagan dyan kan gabus na sistema sa alay ko sa opisina, and yung engineering aspect, technical. Sige, mabaltaan na programa, pakalis ka nagkaperang pagirumdom. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Nooy pinapangarap, ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat. Tara na, si Kaloy ang dislorya, kapuso, kapamilya, kalalahin natin siya. Kaloy ang dislorya, kalinga niya sa masa, tayo'y magsaya. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Grex Lagman. Dakol na programa, dakol nang naitabang sa mga parao. Mapati sa edukasyon, dai mo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Warang pinipiling edad, paghabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, dai diyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon, mga pangako niyang dai niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon, tatao makitaw, talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo, may paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba, ay nalbayis. Governor Rex Lagman, maaasahan. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revigon Forte, may muscle-building amino acids, tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revigon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one. Always at your service. An oras alas 10:08. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Planong magpasar nin resolusyon nin the Anti-Crime and Terrorism Community Involvement and Support o AXIS Party List Representative Erwin Tulfo, Edvic Yap asin Jocelyn Tulfo, kaibanan sin the Benguet Representative Eric Yap asin Quezon City 2nd District Representative Ralph Tulfo, manungod sa pagsimbag kan Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa pagpapaospital asin mga bulong para sa mga biktima kan kalamidad na tinamaan nin leptospirosis asin tetanus. Tinawan doon ni Congressman Erwin Tulfo na sa ibong kan piga-agihan kan mga biktima kan kalamidad, arog kan bagyo, baha asin iba pa, na nawaaran o naraotanin mga harong asin mga kagamitan, dakulaan magiging tabang kan kung sisimbagon kan PhilHealth ang pagpapabulong ninda in kaso magkaigwa kan nasambit na mga helang. Yan ang pangalas Jess na bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Melaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies,
Agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid, it's liver or lover, boys. Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Oh, padi! Nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka pa di. Dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansayin ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, sa Gbin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Natatabang na puong baga ito. Sinda kita ika-apo biko. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako biko lang sa puso ko. Ikaw tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang
trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga parao matius na pamilya pa. Senior citizen na ka, hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, liglig sa puso ko. Madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nagdudulukan. Maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran. Kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro basta sa pag-asenso. May konkretong mga plano. Asin programa para sa tao. Dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na. Serbisyo ko, ito ang totoo. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Pagdabata ang banwaan kang uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Jan Trinidad, sasabayan kita. Si Jan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Jan Trinidad. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Tingog Banwaan. Pio Fernandez. Sunod-sunod informasyon bago kita mag-wind up ngunyan na Lunes. Pading Jomar, thanks for waiting. Ika na tabi, go ahead. Okay, sige. Bye-bye. Go ahead, Padi. Hello, Pade. Okay na? Padi, go ahead, Padi. On air na. Sa mga dagdag na bareta, Pading Pio, digdig sa syudad kan Tabako, mabutwa ang pinaka-primero sa bilog na Kabikulan na tourist rest area. Tourist rest area? Roger on that. Aha. Ini Pading Pio, ang kinumpirman ko niya na aga sa DCGB News ni Mayor Priscilla Agman Luistro matapos na sa aga ang Department of Tourism sa pangingenot ni Director Herbie Aguas, kairiba mismo si Tourism Secretary Cristina Frasco. Bisita digdi sa syudad kan Tabako para sa groundbreaking and MOA signing kan pinaka-primerong tourist rest area sa Kabikulan. Ang naunambita na
rest area itutugdok digdi sa Hiraya Manawari sa Barangay San Vicente kan Tabaco City. Katuyuan kay ni naan mga turistang magdadarayo digdi especialmente so gustong magpasiring sa Mayon Rest House. Iyon igwang lugar sindang pwedeng mapahingaloan, matambayan, mahagadanin asistensya ang mga serbisyo na pwedeng itao kay ning tourist area na programa kan Department of Tourism pakusa na yan sa Kabicolan kundi sa bilog na nasyon. Iyon lugar na pwedeng matukaw-tukawan, malitad-litadan kan mga turista, may kaunan, may mainom na tubig, pwede sila mag-charge kang mga cellphone and gadgets, may mga information na pwede silang makukuha sa pagikan mga personahes na magtatawin ng asistensya at iba pang mga serbisyo. Napili ang Hiraya Manawari susup kay Mayor dahil sa makayo na lokasyon kay ni. Now, this is a project of our new secretary. Siya talaga kayo na nag-spearhead. And ang disenyo po talaga kayo sa bilog na Pilipinas para magkay comfortable na rest area ang mga turista. Hindi po sa Hiraya Manawari, yan po ang satuya na present and tulos man po na nagustuhan kan Fiesta. So, in-identify ang lugar. Number one kasi, it is owned by the LGU. So, walang problema po. It's along the National Road and just the view saan talaga duman sa Mayon Volcano. Na magayura talaga siya na maging lokasyon para sa tourist rest area. Pero kaya pa rin piyo dahil sa arog kaya na programa kan Department of Tourism ano ka na gobyerno kan Tabaco iyon na nagpapadagos naman ngunyan ang silang pinagtitibong upgrading as in rehabilitasyon kan Hiraya Manawari Natural Park tangani na mababagay ini duman sa bubugtakan kan tourist rest area na duman sana sa printera kay ning Hiraya Manawari Natural Park. Location pading Jomar, location. Barangay San Vicente, Tabaco City. Very good. Yes. Roger on that. So, yan pa rin mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadre Jomar. Diyan sa Tabaco City, kasabay si Alcalde Crizel Lagman. Pading Al, what's happening man? Pading Al. Yes, pade, mas priority ngunyan kan Aleco na mapakarahay na serbisyo iyon banwaan kan daraga. Pasiring sa International Airport asin ang third district naman kanalbay sa mga konektado sa Ligao Substation. Yan. Sigon kay Aleco General Manager Engineer Wilfredo Boxit. Yan. Na so 500 million na itinao kan gobyerno nasyonal sa espersasman ninda Congressman Saldico an o kanako Bicol iyan gagamiton ang parte kayan so 300 million gagamiton niyan sa Kulyat Substation digdi sa Daraga. Mientras na so parte man kan 300 million nagyaray para naman sa Ligao Substation. Priority kaya ang International Airport and third district Canalbay base yan sa indang mga pag-aadal alagad itong 200 million sa 500 million gagamiton man ini sa mga additional na gamit kan Aleco na mapa-improve lamang ang sa indang serbisyo. At least expected iyan na itinuga naman kan Aleco management na kung na-implement na yan totaling 500 million, ma-improve naman ang sa indang serbisyo sa pagikan pagbaba kan systems loss. At least mabot lamang sa mga 19% mag-income na ang Aleco may mga 20 million kada bulan. So itong naipangako ni Congressman Saldico na panapanindanin pondo with Congressman Salceda, di ba pang mga pag-iriba na 1.3 billion iyan to follow na sana pag na-implement na ining mga nainot na naituga sa Aleco management. Well copy. Yan ba ni ang informasyon pa digdi sa lawas mga follow-up Alarmario DCGB. Thank you so much Pading Al. Mga istorya pa dyan
Saro pa bago kita mag-exit ngunyan ng Lunes. Chief Jimmy Compadre, what's happening? Salamat Abi Pade, maray na aga sa mga dagdag niya itong barayta. Taga Zone 6, Barangay San Agustin, Libon. Ang bagong IBF World Minimum Champion. Ang pangaran Mr. Pedro Taduran Jr. Yan, oho. 30 anyos, may agom. Minimum weight ito, no? Yan. Okay, sige. Naglaban ini sa Osaka, Japan kontra sa World Champion man si Jin Hiroshi Gyuka. Alagad na daw gini kan libungin nyo. Tabi pa de. Burungagan ang laban. Burungagan. May anihilig na kan talaga kuan, suruntukan, ananap. Yung sabi ta suruntukan, ananap talaga ini. Tatakaw lang niya to so sarong konsyal kan San Agustin si Kagawad Romulo de Lima. Aha. Gari kanya ang penidi. Actually tagadigdi ni. Sa Libon. Naganap man gayud nin trabaho. Potoro. Wala ang gusto nga kayang kariron so kuan burungagan. Boxing talaga niya. Nagduman sa Manila. Din nakaagum duman na nag-start tabi pa de. Tapos sige gayudan practice duman. Yeah. And sabi igwa nga ni danay ninin mga ginanahan man talaga digdi pa sa lokal sa nasyon ta. Sagod na nagluwas, nakaanto sa Japan, uto na nadali niya sa champion man duman. Yan. Ang mga magurang kay niyaon mismo sa barangay San Agustin nag-i-restar. Iyo. Consign minsan naguli man dahil ni si Pedro Taduran, digdi sa Libon. Di kuan na siya, world record holder. Yan. Championship na siya. Champion na siya. Minimum weight. Sa ibong nalado, ang mga lokal na opisyal kan Libon orgulyo sa accomplishment na ini kan taga Libon na midbidan sa ibang nasyon dahil sa burungagan. Yan. Tawan anin nagkakanig ondra diyan sa Sanggunian sa munisipyo. Dahil pa nakakahuron ka ni si Mayor Das Maronilla. And kung ano man ang mga plano ngayong rekonosimiento, kung ano man kung mauli inidigdi o kung ay ano pang mga aktibidad man ka ni Tabi Pade. Roger! Yan ang sa ito yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Chief Jimmy, salamat. Salamat man kan sa ido pag-antabay. Masunod tulos News Direct Mar. Ako man po si Pio Fernandez. Tingog Kanbanwaan. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.